Hi nan sipai vanim farm ah tia i sun cu kan leng i hi a vanim pe pawl hi duh an nung nasa. Ai, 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 a ti len hi an ti ṭhep ṭhep. Tu hi kawng ziangzat hrawng e si kha. Kawng 2000 hrawng an si thlang. A inn hmun hi duh ai an te deuh i hi a vanim pawl hi. An tam leh lutuk an tawt deuh si. Hihi vorhlam kap an si i kehlam kap ah an um lai, kehlam kap tu ka run la ding. Kehlam kap si tu hi a var tla kah pia deuh an rak um i. Mizoram fiam, Mizo pawl an fiamthu bangin ka pi Mizo buai lai khan eng nge har i ti ber a ti. Thi ngei duh pawngsual an ti, tun thlengin Pathian zarah cun kan la dam cu nia a ti vek deuh nawn bangin hi a cu ti vek deuh nawn si. Hi an pawngsual awknak ah an tet. Hi. An pu bik a si. Farm neitu pa i pu bik si cu. Amah te na ti pu aw si cu hi step tla hi an tuah hrut hra. Hi na an inn tak cu khi. No. Uka cu lungleng thlang si ding a. Tuar nawn la.